Ndabaramukije cyane, ndabifuriza amahoro y'Imana abane namwe. Muri kumwe na Nimbona Irene asanzwe abategurira ibiganiro bijyanye n'ingo n'imiryango. Channel yiwe ni Nimbona Irene nyene, hariko ibiganiro byinshi. Ubikurikiranye birakugirira akamaro kanini ku bijanye n'ibyo mu ngo, kandi mu ngo hahurikiyemo ibintu byinshi kuko twese tuva mu ngo tugenda. Baraciye n'umugani uvuga ngo amaherezo y'inzira ni mu nzu. Rero ibintu byose dukora tubikora tuvuye mu ngo, kandi mu ngo niho hatugize. Ukeneye ivyo biganiro nagende kuri YouTube channel yanje Nimbona Irene cyangwa Kuryosha Show TV akurikirane ivyo biganiro. Hama nagoma ndabahamagarire yuko cyane cyane ku bakobwa, umuti w'amahere w'ibihere wabonetse. Uwukeneye andondere inbox. Ukeneye umuti w'amazi wabonetse, uwukeneye andondere inbox. Abagabo basanzwe bataresista nabo nyene bandondere inbox. Nimero yanje ni 69 65 69 14, 69 65 69 14. Muje kuri YouTube mwandike Nimbona Irene, mukore subscribe, like and comment, byose biradushimisha. Thank you.